Di sebuah rumah kecil, hiduplah anak anjing dan anak kucing. Mereka tumbuh bersama sejak masih kecil. Setiap pagi mereka bermain di halaman, berlari, melompat, dan tertawa dengan caranya sendiri. Anjing suka berlari cepat, kucing suka memanjat. Tapi setelah lelah, mereka selalu duduk berdampingan. Kadang anjing tidur, kucing jadi bantalnya. Kadang kucing bosan, anjing mengajaknya bermain lagi. Hari-hari berlalu, mereka tumbuh besar bersama. Anjing menjadi penjaga rumah yang baik, kucing menjadi teman yang setia. Setiap sore, mereka duduk di bawah matahari hangat, menikmati angin pelan. Saat mereka sudah tua, mereka tidak berlari lagi. Tapi mereka masih suka duduk bersama, melihat langit, dan merasa senang hanya karena ada satu sama lain. Suatu hari, mereka tertidur di bawah sinar matahari sore. Dalam mimpi, mereka kembali menjadi kecil. Mereka berlari lagi, bermain lagi, dan tertawa lagi. Dan sampai kapanpun, dimanapun mereka berada, anjing dan manusia ingin kuindapait binagis bersama, Slern.